Баркук, владелец Терчуков, аул Хоц. И третьим Кунчук, владелец Бижев, аул Кашихабль. Ерухай сила, Хамед. Сила. Сила! Сила! Победитель Черкес. Награждение.